Reit yw, canlyniad symudig heddiw yn y TNS, ond beth sylwadau chdi am y gem? Beth bwysig i fi yn ei mynd tan y diwedd. Ar ôl idio gol fi yn erbyn nhw, mae pethau'n anodd. Ac ancymeriad am yr ail un. Ac fel ti'n dweud, dyn ni'n mynd reit tan y diwedd, a hwnna ydy pwysig i fi. Oedd y cefnogwyr yma'n neud sŵn heddiw, ac yn nhw aros reit tan y diwedd, ac am i gofyn i bechgyn dyna beth rhaid nhw'n neud hanner amser. Fel ti'n dweud, gêm gwartel ail hanner, lot o pethau dyn ni wedi ddysgu, ddim lot o chwaraewyr tîm cyntaf yna, mae gyd ar bechgyn ifanc wedi dod ar heddiw. So, ti'n i fi, dyn ni wedi gwneud y dda, dyn ni wedi colli gêm, yr canlyniad ddim digon da, ond y perfformiad ddim yn ddrwg heddiw. A oeddech chi sôn am y 4 o'r academi ar y cae yn diwedd. Os yna dyfodol disgwyliad i rei yn nhw? Oes, mae nhw. Mae rhaid nhw ddysgu. Ni'n rhaid i wneud cymgymeriad heddiw, ond fel mae'r players eraill. Ond mae wedi dod i fewn yn erbyn y pencampwyr heddiw. So, wedi rhoi tîm cry allan i tri ennill y gêm. So, na i fi, dyn ni wedi gwneud y dda heddiw. Un o'r ddau nhw eisiau gwneud pre-season cyfa fan ni rwan. A allai pwysio ymlaen y blwyddyn nesaf i cael mwy o gemau. A da ni heddiw, wel, da ni'n gorffan y tymor pedwerydd yn y Gyngrair. Dwi'n meddwl, yr ycha, mae Gaernarfon wedi bod yn y Gyngrair. Sylwadau chdi ar hynna? Hwna'n ffantastig. Ti'n meddwl, dechrau'r flwyddyn os fysa rwy'n wedi pedwerydd ar ôl bildio tîm arall cyfa bron iawn. Fysa ni wedi cymryd hwnna. Ti'n meddwl, gan i gael y look efo Ceicon yma, ond ar ôl hynny, dyn ni wedi profi'n hynny yn y chwech ucha. A dyna dyn ni'n peth nesaf rwan. Ti'n meddwl, dyn ni'n curo pawb o dan ni, dyn ni heb di curo neb sy'n o flaen ni. So, efo'r pres Ewrop yna, dyna beth sy'n digwydd. Ond, na, dwi'n gweld, dyn ni curo pawb rwan yn y gymraeg o dan ni. Beth nesaf di ti cymaru efo'r lleill, ond lot o bethau positif wedi dod allan o'r flwyddyn. Andros o'r jofft efo gorffen y pedwerydd, mae hwnna'n wych. A fel chi'n gweud, mae lot o ni'n dipyn bach yn siomedig, dyn ni heb di gael mwy o pwyntiau. So, hwnna'n sein da bod pobl dipyn bach yn siomedig a dyn ni wedi gwneud mor dda. A ti'n edrych yn ôl i blwyddyn yn ôl? A dwi'n meddwl chwechad oedden ni, dwi'n meddwl dwi'n oedden ni. A ti'n meddwl, reis, da ni step yn uwch na be oedden ni dwi'n meddwl. Wyt ti'n meddwl bod ni wedi datblygu fel clwb ar y cae ac off y cae? Mae pethau di newid gymaint ar y cae, a di newid i ffwrdd y cae hefyd, mor sydyn. Dwi wedi gwneud lot o gael geiriau efo ti, a dyn ni wedi newid pethau. Dyn ni droi boys ar contracts am y blwyddyn nesaf yma rwan. Dyn ni trio cael y GPS's i fewn. Mae bopeth mae'r cefnogwyr, pobl tu allan ddim yn gweld beth sydd wedi digwydd tu fewn o sut mae'r clwb wedi datblygu. Ar y cae, dyn ni'n tîm wahanol. Dyn ni'n tîm mwy sy'n pasio a sef dipyn bach mwy o'r bel, ond heddiw mae'n dangos dipyn bach mwy o hyder. A dyna beth dwi'n meddwl sydd wedi lacio dipyn bach, ac gen i ddim cweit digon o hyder, ddim cweit digon o ffeit, ond mae gen i lot o clas yn y tîm rwan. So dros y ha yma, os ni'n cael un o ddau fewn i mynd efo'r skills a beth sydd gen ni, falle bod ni'n reit interesting blwyddyn nesaf. A gan y gweld y cofiamu sy'n ôl i gol, wrth nhw'n stopio. Cwestiwn gen i ydy, pam ti ddim wedi gwisgo Hawaiian top iddo, fath o'r ogia? Dwi'n meddwl cael ei un i ffitio fi, ond na, fos o'n neis ti gwisgo un efo nhw. Dwi ddim yn gwisgo'r siwt, so ie, mae'n jyst yn gwych. Ac i fi, oedd o'n bwysig bod boys yn mynd reit yn y diwedd i nhw dal canu, dal i supportio, dal i coelio yn y gêm, cos mi roedd ni dal yn y gêm. Ti'n meddwl, da ni gael y pass-back, fi ddim yn meddwl y pass-back yn nhw, ond os mae hwnna'n mynd i fewn, yn nhw'n dechrau panicio dipyn bach, so dwi'n gwybod bod Cwbs di wneud i saves, ond pan ti'n chwarae yn erbyn y tîm gorau, rhaid i'r Golgate bod wneud hwnna. A da ni gael cyfle syth ar ôl nhw sgorio. Os mae hwnna'n mynd i fewn, hwnna'n digwaniaeth, falle ni ddim just cweit cymryd y chances, a falle hwnna, beth sydd wedi symud efo ni dipyn bach flwyddyn yma. A mae'r Iron Brew Cup play-offs ar y ffordd sydd eich ymlaen i ni? Ynddo tad, bys o hwn yn ffordd i i Ewrop, blwyddyn diwetha a blwyddyn nesaf. So, dyn ni wedi gwneud mor dda i cyrraedd hwn. I'r cefnogwyr, dwi'n meddwl bys yr Iron Brew Cup yn uffon y tipyn os fos ni cael gêm i ffwrdd y cate. Mae jyst yn piti, does na ddim y bres Ewrop ar ôl hwn, ond os i'n gwneud, cwbl rhaid ni'n gwneud ydy'n gwneud mor dda mewn y competition dyn ni yn. A i fi, dyn ni wedi gwneud hwnna. Y pedwerydd tîm gorau yn Gymru. Hwna'n uffon a clod i'r clwb fel Caernarfon. Gret, da iawn i'w. Diolch yn fawr. Diolch i'w. Diolch.